Nih buat kemarin yang tanya untuk umpan pletotnya itu yang kayak gimana Mbak, umpan pletot itu yang kayak gini ya guys ya, tuh ya tenang aja walaupun ini dia itu aromanya memang wamis ya guys ya, amis, dan ini tuh siap pakai jadi nggak usah buat tambahin ini itu nggak usah ditambahin lagi ya. Untuk beratnya udah dapat yang 360 nya 350 gram ya, udah dapat ya kayak gini, harganya cuma 15.000 aja. Dan buat kalian kalau mau simpan itu lebih awet lagi tuh disimpannya itu kayak di lemari pendingin kayak gitu ya guys ya, dimasukin kulkas, jangan sampai digoreng sama ibumu ya guys ya.